Halo bro, yeay, balik lagi sama gue Taji. Dan yang di samping gue nih ada Mas siapa nih? Jonathan. Mas Jonathan. Santai aja, santai. Kacau. Jadi Mas ini gue todong nih bikin video nih. Karena apa? Gue penasaran aja nih sama Mas ini. Karena kan dia datang ke sini dan udah langganan juga sebenarnya di sini ya. Ya, lumayan. Tapi kita baru kenal, gue Taji nih Mas Jonathan. Dan dia membeliin di tangannya dia. Ini adalah Tokai Gitar SEB ya? SEB AST 154 modern. 154 modern, dan ini pakai teknologi SEB yang pakai tiga lapis kayu gitulah ya. Ini kalau bisa di zoom nih. Iya. Nih kelihatan. Nanti kita liatin ada 3 lapis dan harganya itu 15.500.000. Itu duit yang nggak banyak sih, tapi juga nggak sedikit. Jadi menurut gua sih dengan teknologi ini ya sangat affordable sih daripada merek-merek yang. Iya, lu makanya. tahu lah. Jadi di video ini maksud gue bikin adalah kenapa gitu, kenapa lu mau ngambil ini. Tapi sebelum itu, gue mau nanya dulu nih, background pergitaran lu sebenarnya gimana sih, Mas? Gue manggilnya Mas Jonathan aja ya. Iya. Background pergitaran lu nih sebenarnya Gua lu sih suka sebenarnya gitar apa gitu? hobi aja pertama, ya kedua gue main di gereja yang pasti. Oke. Ya dulu sih sebenarnya ngeband ya, semua pasti ngeband lah. Ya. Dari sekolah, kuliah, ya main-main musik ya, lo tau ya, kayak apa sih itu namanya, Lynch Mob ya? Iya. Terus yang kayak yang gitaris lancip. Gitaris lancip lah ya awalnya. Tapi lu sendiri punya ada beberapa koleksi gitar, ada beberapa? Ada ya, lumayan lah. Gua dulu sebenarnya fans atau senengnya tuh gitar-gitar yang pastinya gue suka yang double cutaway. Paling suka sebenarnya gue paling suka sebenarnya Model shred. paling suka. Tapi terakhir gitar lu sebelum ini? Fender Strato dan Stratocaster pakai Floyd Rose, karena sebenarnya dari dulu gue sangat demen sama gitaris Bon Jovi. Oh, jadi lu ibaratnya kayak suka bentuk vintage tapi tenaganya tenaga modern gitu. Ya, gitu ya. Siap. Gimana sih kayaknya kalau gitar tuh bentuknya Strato, bentuknya klasik gitu tapi kan. Tenaganya ini terus modelnya tuh ada Floyd Rose gitu, kayak keren banget gitu. Iya, apalagi kalau ke situ ya. Pele gitu kan, ada ininya, ada apa? Floyd Rose. Ya. Wah, gila keren banget tuh, kayak punyanya Dino juga, keren banget. Iya. Dan kenapa nih Tokai nih? Dan ini kan harganya tuh 15.500 nih. Itu ya gue bilang tadi, itu duit yang sebenarnya nggak terlalu banyak juga, tapi nggak sedikit juga. Kenapa gitu? Gua hampir gue beli gitar itu ini mungkin kali kedua. Beli gitar. Ya maksudnya beli gitar dengan uang sendiri ini kali kedua. Nah, kenapa gue tiba-tiba nyobain ini? Karena racun dari lu juga. Kemarin kan kita nyobain yang putih. Bukan racun. Kalau gue kan ya namanya kita beli gitar kan dicobain dulu, dikasih yang ini jadi dicobain. Udah akhirnya milihnya yang SEB S, bodinya S dan juga terus necknya maple. Ini satu-satunya gitar gue yang maple kayaknya. Oke. Sisanya semuanya gue. Lo ngerasa memang pickup ini gimana? Gue terpesona banget sama suara suara necknya ini loh. Terus gue kalau misalnya apa ya, ada tenaganya tapi ada renyahnya ini volumenya gitu ya. cuman segini tuh kayak nggak mendem, nggak ketutup, tapi clean-nya tuh tetap ada. Jadi kayak crunch overdrive gitu kan. Tuh kan. Sustain-nya juga. Untuk single coil neck tuh di sini kan biasa paling sering mati kan. Ya kan, kayak di. Tapi untuk catatan aja sih yang lo pegang ini emang salah satu seri premium tingginya gitu loh dari Tokai Guitars kan, dengan iya sih memang teknologi SEB, terus pickupnya juga Lawrence White, makanya kan gede-gede banget no kan. Nah, satu lagi gue suka banget nih, karena gue sebenarnya demen juga tuh sama gitar yang mahalnya kayak nama artis zaman dulu tuh. Tom Enders. Oke, iya sama. Polnya kayak gini kan? Iya, kayak gini kan, pol dari pickupnya itu, terus dia punya konfigurasinya juga. Oke. Ya oke lah, gue demen banget kalau gitar itu bisa di split. Nah, jadi ini humbuckernya bisa di split. Single terus juga. Gue kurang nyaman sih sebenarnya sama selera ya. Gue kurang nyaman sama yang namanya di 10 gitu. Oke.
Makanya yang di Strato gue bikin single split coil, tapi tetap pakai ini. Oh, lo tambahin switch itu. Dan ini 5-way ya. Nah, ini 5-way. Tremolonya juga dan sih bisa juga itu. Dari dulu gue pengen banget gitar yang humbucker single. Ini made in Jepang dengan partnya semuanya Gotoh dan juga partnya Gotoh juga salah elektroniknya juga CTS ini. Favorit gua dan apa ya kayak stringnya tuh ada stringnya gitu loh. Iya. Ada stringnya itu. Itu ada stringnya itu yang padahal ini posisinya di humbucker. Yes. Apalagi di tuh. Itu sweet gitu. Jadi ini kadang-kadang kalau misalnya kita main di gereja itu kan musiknya kan banyak macam dari British kadang bisa jadi keroncongan gitu. Macam-macam lah tergantung iya dan kalau kita mainnya full ya maksudnya dengan ya nggak salah sih cuman kan kadang-kadang pemilihan sound lebih banyak lebih variatif. Jadi maksudnya di gitar ini lo bisa dapat berbagai macam sound lah. Iya. Berarti kalau misalnya lo sendiri sekarang saran nih sama teman-teman nih sebenarnya kalau dari brand itu ya lo harus coba dulu kali ya. Sebenarnya pertama lo harus taruh dulu, coba dulu. Terus ya harus open minded juga jangan ini gue lo ya. Jangan terpatok membeli sama barang mahal bagus itu biasa. Tapi membeli barang murah terus spesifikasinya tinggi terus ya maksudnya harganya yang menurut gue tuh sangat-sangat reasonable, make sense tuh itu baru bagus gitu. Iya. Ya, masih ngerti kan gue. Jadi beli barang ini versi gue. Jadi kalau beli barang, nah kedua sesuaikan sama kebutuhan lo. Oke. Tapi pas lo compare sama ini ternyata ini kayak ada tenaga baru atau buset, gue kaget sih. Maksud gue gini loh. Ini kan modelnya model gitar cantik gitu. Ya nggak? Lu setuju nggak sih? Maksudnya modelnya bukan model yang gahar yang kayak lu liat PRS gitu kan. Tapi exotic, punya tenaga yang memang modern gitu kelihatan. Kalau ini kan kayak ya ini strat gitu. Ini strat. Single humbucker tapi ya soundnya ini cuma pakai kran sih kalau nggak salah. Tuh, lebar. Gua juga bukan pakai pecang tebel kan, pakai pecang biasa. Tuh. Enak. Jadi saran dong buat teman-teman nih untuk nyobain brand Tokai ini. Gak usah ragu masalah Tokai. Gue sebenarnya salah satu merek ya sangat-sangat yang minded banget untuk merek ya itu lo tau lah ya si F itulah ya. Ya sebut aja nggak apa-apa Fender. Ya, Fender memang kita juga mengakui kalau brand-brand itu ya sangat luar biasa Fender, Gibson, Ibanez itu betul. Gila sih. Tapi memang ya gimana ya? Kalau lu harus coba sesuatu yang baru supaya jangan bertahun-tahun kalau lu di situ aja kan. Karena gimana ya?